Tei hai chwng kiphilwi phaiphikha, chini results rok calculation ni yagulo. Aboni bagwi takhuk tei bukhuk norok tini chwng bai baksa TTAADC presents Tipra Idol Season 2 theatre round ni results tini norok nugwi mannai, tei tabuk ani yago results sokpaijak chini judges rokni bwkhak twi khe. Phaidi hwnkhe top 10 contestant final, semi final round o je sogwinai rokni bumung chwng dakti khe norokni bwskango ang saklaina bwkhak thangwi tongo. Tei abo hai kheno phaidi ang tabuk chini judges rokno koinai yango dangsa bwskango ang bai baksa rok phai bacha phaina bagwi. Tei boni yagulo no chwng chini results no chwng rwna bwkhak thangwi tongo. Chini judges rok yango joto ang bai baksa phai oro bacha khe hamnai. Jang kha khayo rok jotono belai khe khatung khajangjak, tai baksa baksa kha kirijak, kirijak, sabo semi final round thangnai, sabo bwswk jora swkangwi thangnai abo nailigranai. Phaidi khe tabuk nokni bwskango ang results saklaina bwkhak thangwi tongo, results ang yago sokpaikha. Ang yango kaisa kaisa khe sai thangsinai, puilani simi sai thangsinai, tolani last rokni simi tei sai thanglakha. Chini jora belai khe laijak. And round, theatre round ni results khata baidi. Teibo jora kwdwkma tongo chini, chwng swrwngnani, rwngnani teibo tongo chini. Haini khe chwng rwi thanglainai tabuk bumung puila ang nugwi naharnai gana o tongkha khe chwng bai baksa phaidi. Blumsmaiti Reang bo mankha 529.8. Theatre round ni number one idol ni chwng bono sinikha. Next, nugwi naharnai nokni bwskango Dinesh Jamatia, bo khe 492.5, 492.5. Boni yagulo nugwi naharnai Anil Jamatia, bo khe 475.9. Boni yagulo nugwi naharnai nokni bwskango Ashmika Debbarma, 451.00. Bo aswk point manwi swkang kha, swkangwi phaikha. Next, Benjamin Koloi. Benjamin Koloi mankha 446.4. Boni yagulo Nahuti Jamatia. Bo mankha 445.2, Nahuti Jamatia. Boni yagulo mankha Barmani, Barmani Debbarma, 439.5. Boni yagulo Ananto Jamatia, 439.5. Boni yagulo next, Biplab Jamatia, Biplab Jamatia mankha 434.8. Boni yagulo top 10 ni list o Reshmi Debbarma, Reshmi Debbarma, 423.00. Obo khe borokni marks, and obo khe chini top 10 contestants rok semi final round o norok sogwikha. Khoroknwi khoroktham kwrwi kheno aro chwng bai baksa tini naisiknani dwkha, jorabo onek dwkha ba. Haini khe chwng borokni bagwi chwng joto yapha khorok laino tei congratulate khaio bono, borok semi final round Tipra Idol season 2 aro borok semi final round o sogwi kha. Ang koinai norok jotono yango bwskango phaina bagwi, yango bwskango phaidi, tei photo session khlai lainai, chini judges rok bai norok chibai rwna khe ri mano, abo hai kheno. Chwng paithak bwkhago thanglai tongo, belai khe hambai norok jotono, congratulations, norok belai khe kwpal kaham. Tei aboni bagwi norokno belai belai khe hambai chini audiences rok tei chini judges rokno bo belai khe norok khabai khukbai norok borokno judge khai tabuk swkangwi tlangkha. And chini semi final round, semi final round norok chwngno malai mannai, nugwi mannai, 3 tarik March, and chwng jora rok norokno yagulo saklai rwnai. Tai abo hai kheno phaidi chwng photo session norokno yango oro bwskango bachana bagwi koyo, yango joto phai bacha phaina bagwi. Yango teisa phaidi. Wind up, wind up. Hai hingke chwng aswk nung sitwng tini ni bagwi, chini top 10 contestant norok nukha, tei semi final round o norok jotono malai phini. Teisa hai jotono hor kaham, belai khe hambai norok chwngno nai tongma bagwi.